Klevet on mat? Tostoc'h Mat eo? Ba se zo un istor ar paotr deus a Vro-Leon a oa aet e vakañsoù e ur paotr hardizh a zo aet e vakañsoù e menezioù all. Hag arru eo er menezioù all eo o trankilik ha tout. Hag e teu erc'h, erc'h spontus. Erc'h partout. Ha paourkaezh den a gerzhe met ne wele netra. An erc'h partout diaes dezhañ kerzhout. Darbet eo bezañ kouezhañ en un toull, n'eo ket kouezhet. Hag ur wech e wel un ti un ti koad, ur refuj Bet a oar gant an aer e teu a-benn da da vont e-barzh ar refuj, serriñ a ra an nor hag ec'h a vez atav di ne oa ket moaien dezhañ mont kuit, treuzvevet n'eus pemzekte en ur sunañ erc'h da gaout dour, mod all 'vije bet marvet. Hag chom a ra mod-se hag ur wech e glev un bennak o tosañ deus an nor. Tok tok. Hag emañ ar piv eo? Hag respontet eo bet dezhañ, ar groaz ruz. Hag emañ respont, roet 'm eus dija.